Уе зӕр хорз! Абон бирӕ бӕстӕты бӕрӕг кӕнынц ахуыргӕнӕджы бон. Ӕмӕ ма йӕ ӕргомӕй зӕгъӕм, йӕ ахуыргӕнджыты нӕ чи нӕ хъуыды кӕны, ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕй, зын ссарӕн у. Алкӕмӕн дӕр нӕ ис уарзон ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъолаимӕ баст мысинӕгтӕ. Махӕй дӕр рох не сты, ӕмӕ абон не студийы уазджытӕ уыдзысты алы кары ахуыргӕнджытӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ та Ирыстоны уыдзӕн иу вазыгджын цау. Ӕвдӕм октябры Цӕгат Ирыстоны зонадон библиотекӕйы райдайдзӕн наукон-практикон конференци. Ныхас дзы цӕудзӕн ирон ӕвзагӕн, ирон ӕвзагыл, йӕ рӕзты гӕнӕнтыл ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныныл. Ацы хъуыддаджы та фыццаг ӕххуысгӕнджытӕ сты ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ а-изӕры рады дыууӕ темӕйы кӕй баиу кодтам, уый хуымӕтӕджы нӕу, кӕрӕдзиимӕ ӕнгом баст сты. Ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй не студимӕ ӕрбахуыдтам, ӕрдӕбон цы зонадон конференцийы кой скодтам, уый аразджытӕй уыцы организацийы минӕвӕрттӕй цалдӕры. Сты Тандуты Людмила ӕмӕ Цъӕритты Кристинӕ. Сӕ дыууӕ дӕр Цӕгат Ирыстоны национ библиотекӕйы бӕстӕзонӕн хайады библиографтӕ. Фӕлӕ уӕ иу сӕйраг, иннӕ та библиограф. Фыццаджыдӕр уын зӕгъын бузныг, абон рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕдфӕнды дӕр бирӕ вӕййынц ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ райдайдзӕн зонадон конференци. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй сымах дӕр уе вӕрӕн бахастат уыцы хъуыддагмӕ. Ӕмӕ цавӕр у, уый мӕм цымыдисаг кӕсы, Людмила, дӕуӕй райдайон. Ацы аз программӕ рагхыгъд кӕны мадӕлон ӕвзагыл дыууӕ боны дӕргъы алыхуызон мадзӕлттӕ саразыныл. Программӕ уыдзӕн Уӕрӕсейы фондз субъекты Цӕгат Ирыстон, Удмурти, Алтай, Цӕцӕн ӕмӕ Мӕхъӕлы. Уыцы иу рӕстӕг цӕудзӕн ӕви алы бонты? Алы бонты. Мах фӕстӕ хъуамӕ Цӕцӕнмӕ ацӕуой. Стӕй куы фӕуой субъектыл цыд, уӕд хъуамӕ Мӕскуыйы хатдзӕгтыл ӕрдзурой конференцийы. Конференцийы инициатор у Евгений Кузьмин. Уый у ЮНЕСКО-йы кусджыты къорд «Информация для всех», зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый разамонӕг. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ӕвзаг бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл бӕстондӕрӕй ӕрныхас кӕндзыстут. Ӕмӕ дзы бирӕ фӕрӕзтӕ ис, нӕ? Уый аудио ӕрмӕджытӕ, уый телевизион ӕмӕ радиопрограммӕтӕ, уый чингуытӕ, зонадон куыстытӕ, методикӕтӕ. Фӕлӕ се ппӕты хсӕн иу ахсджиаг бынат ӕмӕ вазыгджын бынат ахсы библиотекӕ, чиныгдон. Йе зӕгъӕм, сымах зонадон библиотекӕ цы аразы, цӕмӕй ӕвзаг хъахъхъӕд ӕрцӕуа ӕмӕ рӕзты фӕндагыл цӕуа? Кристина. Нӕ библиотекӕ тынг ӕргом здахы ирон ӕвзаг размӕ кӕныны хъуыддагыл. Махмӕ вӕййы алыхуызон мадзӕлттӕ, фысджыты ӕмӕ поэтты юбилейтӕн саразӕм сфӕлдыстадон изӕрты, архайӕм проекттыл. Уыдоныл, уыдоны тыххӕй лӕмбынӕг радзурдзысты библиотекӕйы кусджытӕ конференцийы, кӕцы уыдзӕнис ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм октябры Национ библиотекӕйы ӕмӕ Национ музейы. Уыдон сты Ирыстоны культурон центртӕ ӕмӕ уыйадыл сӕ Конференцийы архайджытӕ сты национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, нӕхи библиотекӕ, национ наукон библиотекӕ, гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕн институт, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университет ӕмӕ педагогон институт, Уӕрӕсе ЮНЕСКО-йы программӕ Комитет информация для всех, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстон культурӕйы министрад. Уӕрӕсейы регионты библиотекӕты ӕмгуыстады центр. Уыдоны хъӕппӕрисӕй байгом уыдзӕнис регионалон наукон-практикон конференци «Мадӕлон ӕвзаг йӕ абон ӕмӕ йӕ сомбон», зӕгъгӕ. Цӕмӕй уӕ афӕрсон, чызджытӕ, Ерманы цы бирӕ организацитӕ ранымадтат, ранымадтай, уыдон се ппӕт дӕр архайынц мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл. Фӕлӕ уӕхимӕ гӕсгӕ, хъахъхъӕд ӕрцыди ӕви сӕфты фӕндагыл лӕууӕм? Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын уый у тынг риссаг фарста Ирыстоны. Ӕмӕ алчи хъуамӕ йӕ хӕсыл нымайа уыцы фарстыл хъуыды кӕнын, архайын. Иу хатт ма дӕ фӕрсон, Кристин, се ппӕт дӕр архайынц, нӕ цавӕрдӕр программӕтӕ сфидар кодтой ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц, фӕлӕ фаг сты ӕви ма ног цыдӕр ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы? Ног цыдӕр хъӕуы ӕрхъуыды кӕнын ӕнӕмӕнгӕй, уый фаг нӕу, мах цы кусӕм, уый ӕмӕ цард цӕуы, рӕстӕг ивы ӕмӕ ног домӕнтӕ Домы, нӕ? Да, домы. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕумӕ гӕсгӕ, ды ма цы бахӕссис, дӕумӕ цавӕр хъӕппӕрис фӕзынид? Ӕнӕмӕнгӕй йыл хъуыды кодтаис, нӕ уыцы фарстайыл? Кодтон, мах библиотекӕ ууыл тынг кусӕм, архайӕм. Людмила, дӕ зӕрдӕмӕ та фылдӕр цы цӕуы, йӕ кӕй ранымадтам ӕмӕ цы арӕзт цӕуы ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн, уыцы фӕрӕзтӕй, мадзӕлттӕй? Уыцы фӕрӕзтӕй мын тынгдӕр фӕцыд аудиочингуытӕ ирон ӕвзагыл кӕй райдыдтой фыссын. Уымӕн ӕмӕ махмӕ дӕр чиныгдонмӕ арӕх нӕм ӕрбадзурынц, фӕфӕрсынц нӕ, иуӕм, зӕгъгӕ, иронау аудиочингуытӕ. Мӕ хъыгагӕн, нӕй нӕм, мӕнӕ ерыл кӕй кусынц, уый тынг ӕхсызгон нын у махӕн дӕр. Ӕмӕ ӕнцондӕр кӕд уыдзӕн ӕрбацӕуын чиныгдонмӕ ӕмӕ аудиочиныг райсын? Кӕд мӕ мгъуыд кӕнут уыцы программӕ фӕпарахатдӕр кӕнын? Ууыл мах дӕр райдыдтам кусын. Ног азмӕ хъуамӕ рауадзӕм радзырд. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма ис приложени дӕр телефонтыл, кӕцы ис Гӕбӕраты Ӕхсар кӕуыл бакуыста, уый дӕр нӕм уыдзӕн, уый дӕр дзурдзӕн йӕ проектыл. Ӕмӕ тынг цымыдисаг проект ын у. Ахӕм фарст ма. Йе сымах цы мадзӕлттӕ саразут, уӕвгӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕ вӕййынц национ библиотекӕйы. Чи уӕм ӕрбацӕуы, уыдонӕй кӕцы кары адӕмӕн вӕййы цымыдисагдӕр ирон ӕвзаг базонын? Чи фӕагуры? Скъоладзаутӕ, фӕсивӕд ӕви хистӕр кары адӕм? Се ппӕтӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр, скъоладзаутӕн дӕр, студенттӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр. Йӕ рӕстӕджы цалдӕр азы размӕ, хӕрзӕрӕджы уыди, национ библиотекӕйы уыдис ирон ӕвзаджы скъола, амыдтой ирон ӕвзаг. Фӕлӕ уый фӕстӕ куыддӕр хъуыддаг фӕмынӕг и ӕмӕ банцад. Ничиуал уым ӕрбацӕуы фӕрсӕг, кӕм и, зӕгъгӕ, уыцы скъола. Фӕмынӕг арӕх нӕ фӕфӕрсынц. Мӕ фӕмынӕг дӕр уый тыххӕй мӕнӕ мӕ ахуыргӕнӕг нал и, чи амона. Ӕндӕр фӕрсджытӕ бӕргӕ бирӕ ис. Мӕ Тынг, тынг ӕхсызгон нын уаид, исчи куы бакомид. Ӕмӕ уый кӕмӕй аразгӕ у, цавӕр уавӕртӕ саразын хъӕуы? Ахуыргӕнӕг лӕвар куыста ӕви сымах куыстмӕ райстат? Лӕвар куыста ахуыргӕнӕг, стӕй лӕвар амыдта. Ӕмӕ дод ахӕм гыццыл къахын фарста акӕнон. Ахуыргӕнджытӕй искӕмӕ фӕсидтыстут? Ӕрбацу мӕ лӕвар бакус, зӕгъгӕ, ӕмӕ уын не сразы сты? Хъыгагӕн, фӕсидтыстӕм, фӕлӕ нын нӕ бакуымдтой. Ӕмӕ уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕхудӕн нӕй, уӕ хъуыдымӕ базонын фӕнды. Уӕвгӕ уый фыдӕбон у, уый уӕззау куыст у. Чи нӕ зоны ӕмӕ чи нӕ дзуры, уыцы адӕймаджы гыццыл уӕддӕр сахуыр кӕн. Нӕ? Ӕмӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис, адӕймаг цӕуыл фыдӕбон кӕны, уымӕн хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фӕстӕмӕ исты иса. Кристинӕ, дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕз дӕр разы дӕн демӕ, ӕмӕ уый цӕгӕйдӕр у фыдӕбон. Курсытӕ схъуыды кӕн уыдысты-иу авд сахатыл райдыдтой ӕмӕ адӕм-иу фӕскуыст ӕрбацыдысты. Фӕлладӕй тырныдтой, о, ирон ӕвзаг базонын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый у фыдӕбон. Уӕ зӕрдӕ нӕ фӕхуды ахуыргӕнджытыл уӕд? Куы нӕ сразы вӕййынц, уӕд? Кӕмдӕр фӕхуды, кӕмдӕр нӕ фӕхуды. Кӕмдӕр сӕ бамбарут, нӕ? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ис ахӕм ссарӕн мадзал, цӕмӕй ныртӕккӕ парахат ныхас спонсор, зӕгъгӕ. Исчи куыд фида ахуыргӕнӕгӕн мызд, ӕмӕ уый та амондзӕн уроктӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз дӕр ӕргомӕй зӕгъын, ӕз дӕр арӕх сӕмбӕлын ахӕм адӕмимӕ, кӕй фӕнды ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын, фӕлӕ алкӕй къух нӕ амоны курсытӕн ӕхца бафидын. Фӕнды мӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, нӕ конференцийы амонджытӕй иуы тыххӕй Темыраты Таймураз, уымӕн ис онлайн-курс, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг ахуыр кӕныныл. Мӕ уый тыххӕй дӕр хъуамӕ ӕрдзура конференцийы. Мӕ ӕхсызгон у, кӕд афтӕмӕй нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм фӕрӕзтӕ кӕй ис, уый. Уый тыххӕй интернет пайда у, нӕ? Чызджытӕ, сымах афӕрсон, сымах цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсут уыцы конференцимӕ? Цы хорздзинадмӕ, цы аивынмӕ хъавут йӕ фӕрцы уӕ куысты кӕнӕ ӕхсӕнады царды? Ӕрдӕбон дзырдтат, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг, ома цыдӕр Ногдзинад. Ногдзинӕдтӕ кӕй хъӕуы, фӕлӕ уый размӕ нӕм уыди мадзал цӕцӕйнаг фыссӕгимӕ, Канта Ибрагимовимӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ хъуыды кӕнын, нӕ фысджытӕй йӕ чи загъта, уыцы хъуыды, фӕлӕ тынг мӕ бахъардтой йӕ ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, Люксембург тынг гыццыл къаннӕг бынат у, ӕмӕ дзы никӕмӕй фехъусдзӕн, ӕмӕ нӕ цы гыццыл, цы гыццыл стӕм, не взагыл хъӕуы архайын, ӕххуыс кӕнын, парахат кӕнын. Уӕд, зӕгъгӕ, мах та Люксембургӕй цал хатты дынджыр дӕр стӕм ӕмӕ цӕмӕ афтӕ хъахъхъӕнинаг у. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Нӕу хъахъхъӕнинаг? Иннӕ хатт нын программӕмӕ ӕрбацӕуынмӕ куы ничи разы кӕна, уӕд дӕм бадзурдзынӕн ӕмӕ дӕ бафӕрсдзынӕн, хъахъхъӕнинаг у ӕви нӕ, уый. Кристинӕ, дӕумӕ та куыд кӕсы? Фӕбӕлвырддӕр ма кӕндзынӕн мӕ фарста. Ӕрдӕбон бирӕ дзырдтам, ома цыдӕртӕ арӕзт цӕуы, алы ведомство дӕр, бирӕ организацитӕ сарӕзтой программӕтӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц. Фӕлӕ уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ хуыздӕр разынди, чидӕр та нӕ фӕпайда, кӕнӕ та уыйбӕрц нӕ фӕпайда. Ер дӕумӕ хуыздӕр чи фӕкаст ӕмӕ ма фылдӕр цӕуыл бакусис? Кӕцы программӕйы кой кӕнӕм? Мӕнӕ ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн кӕй сфидар кодтой, уыдонӕй. Нӕхи конференцийы, нӕ? О, уый дӕр уыд. Конференцийы архайджытӕ уыдзысты канд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма культурӕ кусджытӕ, сфӕлдыстадон къордтӕ, фӕсивӕд. Ӕмӕ алы сферӕ дӕр хъазы ахсджиаг роль ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ӕмӕ зын хъӕлдӕн конференцийы фӕстӕ архайджытӕ сӕ кӕрӕдзи мидӕг базонгӕ уыдзысты ӕмӕ сын, мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр бантысдзӕнис ног проекттӕ, ног хъуыдытӕ. Иумӕйаг хъуыдымӕ рцӕудзысты, нӕ? Ӕз ма уӕ афӕрсон, уӕхицӕн уӕ фарн бирӕ кӕстӕртӕ ис хӕдзары? Нӕй, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй хорз уыдта ӕндӕр хуызы. Ӕрдӕбон Людмила загъта, ома ӕвзаг хъахъхъӕнинаг нӕу, фӕлӕ конференци дӕр ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн арӕзт ӕрцыди. Нӕ рӕдийын. Афтӕ нӕу? Афтӕ у. Уӕд иугӕр хъахъхъӕнинаг нӕу, уӕд цӕмӕн арӕзт цӕуы уыцы конференци? Ӕз хъуыды кӕнын, хъахъхъӕнинаг у не взаг бӕгуыдӕр. Ома уӕ хъуыдытӕ хицӕн кӕнынц, нӕ? Сывӕллӕтты тыххӕй та цӕй тыххӕй афарстон? Ныртӕккӕ бирӕтӕ хъаст кӕнынц, ома сывӕллӕттӕ нӕ дзурынц иронау. Ӕмӕ уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕрзцыбырӕй цы саразын хъӕуы, цӕмӕй ирон ӕвзаг цымыдис кӕса хӕрзчысыл сывӕллӕттӕм, Людмила? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр хъӕуы, цӕмӕй фӕсивӕд сӕ цӕст ӕрдарой ацы хъуыддагмӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр нӕм конференцийы уыдзӕн ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ кӕндзысты мастер-класстӕ. Мӕ бӕргӕ хорз уаид, фӕсивӕд дӕр нӕм куы ӕрбацӕуиккой ӕмӕ куы бакӕсиккой. Мӕ сӕ фӕхуыдтат? Хонӕм. Уый хорз у. Кристинӕ, дӕумӕ та куыд кӕсы? Саразын хъӕуы? Цӕмӕй сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр зоной. Сывӕллонӕн цымыдисаг цы вӕййы, уыдон вӕййынц мультиктӕ, цавӕрдӕр хъӕзтытӕ, телефонты. Ӕмӕ мӕн фӕндыдаид, цӕмӕй уыдонӕн цымыдисаг цы у, уый хъӕуы аразын. Мультиктӕ исын кӕнӕ тӕлмац кӕнын ӕмӕ ног хъӕзтытӕ хъуыды кӕнын ирон ӕвзагыл. Бӕстонӕй йӕ загътат ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, растдӕр зӕгъгӕйӕ та ӕнувыд дӕн. Ныртӕккӕ цы хъуыдытӕ загътат, уыдон конференцийы рӕстӕг дӕр кӕй фехъусын кӕндзыстут ӕмӕ уыцы фарстатӕ кӕмӕ хауынц, уыдон сыл кӕй бакусдзысты, уый тыххӕй. Сымахӕн та бузныг, чызджытӕ, рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕнӕ кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ кӕй архайут ирон ӕвзаг кӕстӕртӕн бауарзын кӕныныл. Бузныг. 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 Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Иугӕр нӕ программӕйы фыццаг хай ирон ӕвзаджы кой кодта, уӕд йӕ райрӕзт ӕмӕ дарддӕры цард кӕмӕй аразгӕ сты, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ ахуыргӕнджытӕ сты. Сывӕллӕтты зонындзинӕдты фӕндагыл чи акӕны, алы предметты ӕмӕ ӕвзӕгты сусӕгдзинӕдтӕ сын чи раргом кӕны, чи сын бауарзын кӕны, фыццаджыдӕр, зонад, ахуырад ӕмӕ хистӕртӕ, уыдон сты ахуыргӕнджытӕ. Абон бирӕ бӕстӕты, уыимӕ Уӕрӕсейы дӕр бӕрӕг кӕнынц ахуыргӕнӕджы бон. Ӕмӕ абон дыууӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕджы сты не студийы уазджытӕ. Фыццаджыдӕр Бутаты Зауырбег, Рамоновы хъӕуы скъолайы хицау ӕмӕ Кучиты Сослан, Къостайы хъӕуы скъолайы историйы ахуыргӕнӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ кӕнын. Куыд уӕм кӕсын, афтӕмӕй нырма хӕрзӕрыгон ахуыргӕнджытӕ стут, кӕд уӕм фӕлтӕрддзинад ис, уӕддӕр. Ӕмӕ мӕм кӕддӕриддӕр цымыдисаг касти. Уӕддӕр сымах ӕрыгон уӕвгӕй, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр баййӕфтат Советон Цӕдисы программӕ. Уыцы домӕнтӕ, уыцы ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕхӕдӕг та дарддӕр университеты, институты ахуыргӕнгӕ фылдӕр ӕмбӕлыдыстут нырыккон технологитимӕ, нырыккон зонадон программӕтимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныр уӕ куысты фылдӕр цӕмӕй пайда кӕнут? Скъолайы хицау дӕуӕй райдайон. Технологи нын тынг ӕххуыс кӕны, афтӕ зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ кусынмӕ куы бацыдтӕн, уӕд дзы ссардтон зӕронд чингуытӕ, уагӕвӕрдты зӕронд чингуытӕ ӕмӕ дзы чи куыста, уый-иу йӕхӕдӕг цы рхъуыды кодта, афтӕ фыста. Ӕртӕккӕ та ис алцыдӕр цӕттӕ ис, мӕ цӕттӕ райстай, цӕттӕ бавӕрдтай ӕмӕ дын ӕнцондӕр уыдзӕнис алцыдӕр кӕнын. Советон Цӕдисы кой скодтай, ӕз уыйбӕрц ӕвӕццӕгӕн нӕ баййӕфтон уыцы хабӕрттӕ. Уыцы ахуыргӕнджытӕм нӕ ахуыр кодтай? Ахуыргӕнджытӕм, о, кӕцыдӕртӕм. Иннӕтӕ та ӕртӕккӕ дӕр мӕхӕдӕг кусынмӕ куы бацыдтӕн, уӕддӕр ма мын баззадысты. Ӕртӕккӕ дӕр ма мемӕ кусынц, ӕртӕйы дзы мемӕ кусы. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ, йе зӕгъӕм, дӕ куысты ды куыд баиу кӕныс, уыцы системӕ, уымӕн ӕмӕ уым арф зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдтой, ӕмӕ ныры дуджы технологитӕ ӕмӕ ног методикӕтӕ? Ӕз мӕ куыст афтӕ кӕнын, ис дзы мӕнӕ кары ахуыргӕнджытӕ кӕдон ис, уыдон ӕмӕ ӕрыгӕттӕ. Ӕмӕ наставничество, зӕгъгӕ, дзы ис, кары ахуыргӕнӕг ӕххуыс кӕны цыдӕр зонындзинӕдтимӕ, ӕрыгон ахуыргӕнӕгимӕ, уый та йын ӕвдисы ног технологитимӕ куыд кусгӕ у, уый. Ӕмӕ дзы куыд ӕй зӕгъон, Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ рауайы. О, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ рауайы. Уый хорз у. Сослан, ды историйы ахуыргӕнӕг дӕ, ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, фӕстаг рӕстӕг истори куыддӕр ныззыгъуыммӕ кодтой, нӕ? Кӕмдӕр рӕстдзинад баззади, ома мах кӕй ахуыр кодтам, уый, кӕмдӕр цыдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыди. Зын у ныры дуджы истори амонын. Мӕнӕ куыд загътат, раст бахахх кодтат, советон заман цӕмӕй хорз уыдис, сывӕллон арф хъуыды кӕнын ахуыр кодта. Ныр та хорз ис технологитӕ. Мӕ аздӕры бӕрцӕй хорз у. Советон заманы хорз цы уыдис, уыдон не райс, ӕмӕ сӕ нырыккон технологитӕ баиу кӕн. Афтӕмӕй урок рауайы бирӕ цымыдисагдӕр. Истори дӕр цӕгдӕр тӕккӕ алдзурын куы радӕд, нӕ эфиры рӕстӕг фаг нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ уӕлӕнгай зӕгъдзынӕн ӕмӕ тынг цымыдисаг предмет у, ӕмӕ дзы фыццаджыдӕр ахуыргӕнӕг йӕ хӕс у, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ балхӕна предметы. Мӕ фӕцӕудзӕнис, ма радӕдзӕнис, истори увлекаться кӕн, фылдӕр ӕмӕ йӕ цӕст ирон раздахдзӕнис. Уый та адӕмы хсӕн ӕмӕ историйӕн цы нысан кӕны, нӕхӕдӕг зонӕм. Йе истори чи нӕ зоны, уымӕн фидӕн дӕр нӕ уыдзӕнис. Ма историагӕн уӕлдай хӕс ӕвӕрд ис, цӕмӕй кӕстӕртӕн бамбарын кӕной, чи сты, кӕцы рацӕугӕ сты ӕмӕ сӕ бындур ма рох кӕной. Зауырбег, ӕрдӕбон Сослан загъта, зӕгъгӕ, истори цымыдисаг предмет у. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон, предмет йӕхӕдӕг цымыдисаг вӕййы ӕви ахуыргӕнӕг скӕны афтӕ, цӕмӕй сывӕллонмӕ цымыдисаг кӕса? Ахуыргӕнӕг скӕны, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ, фӕлӕ Ерме скъолайы цымыдисаг предмет се ппӕтмӕ дӕр кӕсы физкультурӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый бирӕтӕм афтӕ у. Фӕлӕ сымахмӕ цӕмӕн? Нӕ зонын. Цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ӕз хъӕуы куы ахуыр кодтон, нӕ, уӕд иу физкультурӕйы урок дӕр цух нӕ кодтам. Ӕр дарддӕр фарӕстӕм кълас куы фӕдӕн, уӕд дӕсӕм иондӕс кълас та ӕндӕр скъолайы ахуыр кодтон. Ӕмӕ уым та афтӕ хорз нӕ цыдысты физкультурӕмӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ тӕлфаг сты ӕмӕ сӕм хорз кӕсыны, кӕрӕдзийы фӕдыл ратӕх-батӕх кӕнын. Сослан, уӕд уӕддӕр лӕппутӕ, нырма ӕрыгӕттӕ, ӕз та арӕх сӕмбӕлын ахӕм цаутимӕ ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Лӕппуты, ӕрыгон нӕлгоймӕгты скъолайы кусын нӕ фӕнды. Фӕлӕ ды ацыдтӕ уыцы фӕндагыл. Цы дӕ сразӕнгард кодта? Фыццаджыдӕр мӕм цымыдисаг фӕкасти, зӕгъын, уыцы куыст мӕхи бафӕлварон. Стӕй кӕд фӕцамыдзӕн фыццаг кӕсдзынӕн, уӕзӕн баззайдзынӕн. Куыд каст, афтӕ ӕхсӕзӕм аз кусын, уырдӕм фӕцыдис, уыцы скъолайы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Мӕ дзы баззадтӕн. Скъолатимӕ кусын, уый уӕлдай ӕхсызгондзинад у. Вӕййы хатгай мӕ кӕмдӕр кӕд нӕ фембарын, фӕлӕ уӕддӕр ӕхсызгон скъолатимӕ архайын. Иннӕ та сӕм нӕ цӕуынц кусынмӕ ӕрыгӕттӕ. Дзуапп Хуымӕтӕг у, нӕ? Хуымӕтӕг нӕ, фӕлӕ мӕнӕ бӕлвырд у уый мызд. Алкӕрдӕм нӕ цӕуы, мӕ скъола ахуыргӕнӕджы мызд мӕ уый сӕ иу цы ӕввахс кӕны ахуыргӕнӕг дӕсныйадӕй. Иннӕ та чи рбацӕуы скъоламӕ ӕрыгӕттӕй, уыдон кӕронмӕ нӕ фембарынц, ахуыргӕнӕг цавӕр хӕс ӕвӕрд ис ӕмӕ цавӕр куыст у, уый. Бирӕ нӕ бафӕразынц ӕмӕ сӕ куыст ныууадзынц. Чи баззайы, уыдон сӕ фылдӕрмӕ зӕрдиагӕй сӕ куыстмӕ чи кӕсы, ахӕмтӕ сты. Гыццыл исынц, уӕддӕр сӕ куыст уарзынц. Ӕрдӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй фӕсмон нӕ кӕныс, цы дӕсныйад равзӕрстай, ууыл? Нӕ, фӕсмон фӕкодтаин дӕ раджы ныууагътаин. Ӕз нӕ зӕгъын, фыццаг бон бацӕзӕ бакӕсон, мӕхизӕн куыд хӕцдзынӕн. Уый мӕ баххуыс кодтой мӕ коллегӕтӕ. Тынг хорз цӕстӕнгасӕй фӕкастысты, хорз мын кодтой фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын ахуыргӕнӕджы дӕсныйадӕн. Мӕ афтӕ базыдтон. Куыд дӕм кӕсы, дӕ зӕрдӕмӕ сивдзынӕ ацы куыстыл? Нырмӕ кӕд наивтон ӕцӕгӕн. Нал, нӕ? Нал. Ӕз кӕддӕр, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, кӕддӕр хистӕр ахуыргӕнджытӕ ахӕм ныхас фехъуыстон, зӕгъгӕ, иугӕр ахуыргӕнӕг фондз азы бафӕрӕзта, бакуыста, уӕд дарддӕр нал ацӕудзӕн. Фондз азы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм цыдӕр бӕрӕггӕнӕн у, фӕлварӕны хуызы, ӕви куыд схонон. Мӕнӕн ӕртӕ азы уыдысты. Дӕуӕн ӕртӕ азы уыдысты. Стӕй йӕ бамбӕрстай, нал сивдзынӕ, нал ацӕудзынӕ уый, нӕ? Алкӕддӕр афтӕ дзырдтой, ӕртӕ азы бабыхс, ӕмӕ дарддӕр дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Сослан, афтӕ загътай, ома фыццаг бӕрӕггӕнӕн уый, фыццаг аххосаг уый мызд у. Фӕстаг рӕстӕг та ӕххӕстгонд цӕуы программӕ «Земский учитель», зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕм куы бакӕсай, уӕд тынг рӕсугъд зыны, нӕ скъоламӕ ацыдтӕ кусынмӕ, районмӕ, фондз азы бакуыстай ӕмӕ дӕ милуан дӕ дзыппы сӕвӕрдтай. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы программӕ, куыд ӕрыгон ахуыргӕнӕгӕм, ӕви дзы цавӕр ӕдӕр аиппытӕ ссардтай? Цы программӕ нал ӕрӕййӕфтон, иу аз фӕстӕ фӕзындис куы рбацыдтӕн куыстмӕ, не спайда кодтон рӕстӕгӕй. Фӕлӕ иннӕмӕй зон ахӕм ахуыргӕнджыты, кӕцытӕ уыцы программӕ гӕсгӕ ӕрбацыдысты хъӕутӕм кусынмӕ, мӕ гӕсгӕ фӕсмон нӕ фӕкодтой. Кусгӕ дӕр кӕнынц ӕмӕ уӕлдай ирон сом дӕр уӕлдай нӕ фенц кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, уый дӕр сын бирӕ пайда у, кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы. Зауыр, ды уӕддӕр куыд хицау, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн цавӕрдӕр фарстытӕ раттынц, чи рбацӕуы, уыдон, ӕмӕ цавӕр арӕхдӕр цавӕр вӕййынц. Мызды кой бамбӕрстам. Фӕлӕ ма цӕмӕй фӕкӕсын хъӕуы ӕрыгон специалисттӕм, цӕмӕй цӕуой кусынмӕ скъолатӕм, уӕлдайдӕр та хъӕутӕм, ӕмӕ уым баззайой кусгӕйӕ? Уырыссагау зӕгъон, цыдӕр стимул сын нӕй, мӕ уыцы стимул, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр вӕййы ногӕй ницы зӕгъдзынӕн, ӕз дӕр мызд. Мызд уый иу, перспективӕ уый дыккаг, ӕмӕ ма ныр хъӕуӕй йӕ зӕгъӕм нӕ хъӕуы, хъӕумӕ цӕуынц ахуыргӕнджытӕ ӕндӕр горӕтӕй, фӕндаггаг дӕр уӕдӕ, ӕмӕ дзы афтӕ вӕййы, ӕмӕ дӕ мыздӕй ӕппындӕр ницыуал баззайы. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ ма дзы сывӕллӕттӕ дӕр дӕ кӕмӕн ӕртӕ сывӕллоны, кӕмӕн цыппар, ӕмӕ уӕд та бынтондӕр. Ӕмӕ сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм, куыд у, афтӕ дзурын, ӕмӕ ӕндӕр куыст не ссардзысты, уымӕй уӕлдай ма кары чи ис, уыдонӕн та бынтондӕр зын вӕййы. Ӕрыгон ма уӕддӕр ӕндӕр ран дӕр йӕхи ссардзӕн. Ойрӕй зӕгъӕм, уӕртӕ условнӕй зӕгъӕм, магниты кусӕг райсом ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕ сменӕ фӕлӕудзӕни мӕ йӕ цас райсдзӕн, не зон, 25 мины райсдзӕнис, ахуыргӕнӕг дӕ тухӕнтӕ кӕны ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн хуыцаубон дӕр ын нӕй, йӕ ус, йӕ бинонтӕ сты скъола. Фӕсурокты рӕстӕг дӕр ын нӕй, ӕдзухдӕр кусгӕ кӕны. Отпуск ферох кодтам. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, сымах район уӕ бон у бахӕссын ӕрыгӕттӕн ахӕм хъӕппӕрис, ӕмӕ район ахӕссид ӕви нӕ? Зӕгъӕм, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн цӕрӕнбынӕттӕ лӕвар скӕнын, цӕмӕй дыууӕрдӕм ма кӕной, бинонтӕ кӕмӕн нӕй, уыдонӕн, кӕнӕ фӕндаггаг, кӕнӕ цӕрӕнбынӕттӕ лӕвар скӕнын, цӕмӕй дӕхи загъдау сӕ мыздӕй исты зайа. Раззагӕй фӕндаггагы тыххӕй хъуыды кодтон ӕз мӕхӕдӕг, фӕлӕ нырма цӕмӕй йӕ зӕгъон кӕмӕндӕр, уырдӕмты нӕма бахӕццӕ стӕм. Дарддӕр та хъӕуӕй та йӕ райсӕм, мӕхи хъӕуӕй, цӕрӕнбынаты тыххӕй. Цӕрӕнбынат хорз уаид, фӕлӕ дзы кӕм цӕрай, зӕхх дзы нӕй, цӕмӕй, цӕмӕй дзы цыдӕр самайай ӕмӕ дзы ахуыргӕнӕг цӕра. Раздӕр та уыдис уый зонын. Ӕмӕ уый дӕр о, фӕлӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд хистӕрты мысинӕгтӕм гӕсгӕ университетты рауагъдонты-иу хъӕутӕм куы арвыстой, уӕд о, кӕд ног цӕрӕнбынат нӕ уыди, уӕддӕр-иу кӕмӕдӕр иу агъуыст, иу къуым радих кодтой, фыстой йын, ӕмӕ ахуыргӕнӕг уым царди. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр ӕнцон кӕны, къух фӕрогдӕр кӕны ахуыргӕнӕгӕн. Автор ӕртӕккӕ кӕнынц, кӕд раст хъуыды кӕнын, уӕд Мызуры ис ахӕм системӕ ӕмӕ Олаг фегдон. Махмӕ хъӕу рауайдзӕн, нӕ рауайдзӕн, уый нӕ зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ дӕумӕ уыцы хъуыддаг хорз кӕсы? Рахӕцис ахӕм хъӕппӕрисы фарс? Рахӕцин. Мӕнӕ ма земский учитель, зӕгъгӕ дӕр ской кодтам, уымӕй уӕлдай ма ис молодая семья дӕр, уый дӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр дзы хауынц, ӕмӕ дзы мӕхи ахуыргӕнджытӕй дӕр чидӕр Уый у, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, ӕрыгон ахуыргӕнӕг хъуыддаг нӕма бакодта, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕса. Мӕнмӕ гӕсгӕ, бинонтӕ кӕмӕн нӕй, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын хъӕуы. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Сослан? Тынг иттӕг хорз бахахх кодтат уыцы хъуыддаг дӕр. Мӕн ӕрыгон кусджытӕ стӕм, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ бинонтӕ кӕмӕн нӕма ис, уӕлдайдӕр нӕлгоймаг ахуыргӕнӕг чи у, уымӕ ӕнцон у хъуыды кӕнын. Ӕнӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, гыццыл дзы кӕд фидынц уӕддӕр. Фӕлӕ кӕстӕр куы ӕнӕ уыцы зарплатӕ, уыцы мыздӕй ӕппындӕр нӕй. Нӕ фӕдардзӕн. Уый тыххӕй ӕнцон у хъуыды кӕнын афтӕ мӕнӕ. Мама бирӕтӕ фӕтӕрсынц бирӕ гӕххӕттимӕ архайын дзы хъӕуы, афтӕ зӕгъӕм. Уый дӕр ӕгӕр бирӕ уыргомӕй Алы аз дӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн, мӕнӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн, фӕлӕ дзы ницы аивы. Уымӕй уӕлдай ма ног цыдӕр ӕрхъуыды кӕнынц мӕ йӕ хъуыды уый мидӕг вӕййы, цӕмӕй фенцондӕр уа куыст. Фӕлӕ рауайы алцыдӕр зыгъуымырдӕм. Мӕ мадӕн дӕ иу папкӕйыл бафты ноджыдӕр ӕртӕ папкӕйы. Уый тынг къуылымпы кӕны куыстытӕ, нӕ? Сослан, дӕу дӕр ма афӕрсон. Ӕрдӕбон Зауырбег загъта, ома ӕрыгоны хъӕуы ахуыргӕнӕджы, цӕмӕй разӕнгард кӕна стимул, зӕгъгӕ, нӕ? Цӕмӕй йӕм цыдӕр ныфс уа ӕмӕ разӕнгардӕй куса. Йе зӕгъӕм, йӕ ахӕм разӕнгарддзинадыл ды цы банымайыс? Раздӕр нал хуӕздӕр мӕ коллегӕимӕ, цӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕнӕг ма дарддӕр зӕрдӕмӕ ӕхсайы ахуыргӕнӕджы куыст кӕнын. Фыццаджыдӕр, хъуамӕ ӕппӕтдӕр паддзахад раздаха йе нгом ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Мӕ паддзахад куса ууыл. Афтӕ не ркӕм стӕм ӕмӕ мнеры зӕгъӕм бынаты нӕ бон цасфӕндӕр дзурӕн у, фӕлӕ нӕй ахӕм стыр ивддзинӕдтӕ нӕ уыдзӕнис. Чидӕр нӕ фехъусдзӕни, ма хъуыды кӕндзӕн, фӕлӕ цалынмӕ паддзахад йӕхӕдӕг йе ргом нӕ раздаха образованиемӕ, ахуырадмӕ, уӕдмӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ, стыр ивддзинӕдтӕ Ныртӕккӕ цы цӕуы, уыдон та фаг не сты, нӕ? Куыд кӕсӕм, афтӕ, куыд кӕсӕм, афтӕ. Сымахӕй куыд зӕгъат, мӕн уый фӕнды. Ӕмӕ куыд уынӕм, бакӕс-ма, уым ахуыргӕнӕг фаг кӕны, уыцы скъола фаг кӕны ахуыргӕнӕг, мӕнӕ нӕ алӕмӕтыр историк факультеты дӕр проблемӕтӕ вӕййы, набор сӕм нӕй. Иу ахуыргӕнӕг ӕртӕ предметы хӕссы ахӕм хабӕрттӕ. Фидӕмӕ куыд кӕсӕм, афтӕ уавӕр хуыздӕр нӕ кӕндзӕнис. Къаддӕрӕй къаддӕрмӕ, фылдӕрӕй фылдӕр нӕ фаг кӕндзысты ахуыргӕнджыты скъолаты. Емӕ мӕ зӕрдӕ дарын, чи нӕм кӕсы, уыдонӕй кӕд исчи бӕрнон дзуапп дӕтты, цы хъуыдытӕ раргом кодтат, уыдонӕн, кӕд сӕ фехъусиккой, мӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм аивид. Ӕз та уын зӕгъын бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат, махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Уӕлдай бузныг, нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ уӕ зӕрдӕ кӕй нӕ сивтат равзӕрст дӕсныйадыл, кӕй кусут ӕмӕ раздӕр, ныр дӕр, стӕй фидӕны дӕр куыд дзурдзысты, зонындзинӕдты фӕндагыл сывӕллӕттимӕ ӕмдзу кӕй кӕнут ӕмӕ сын предметты сусӕгдзинӕдтӕ кӕй ӕргом кӕнут, уый тыххӕй уын бузныг. Уӕ къухы бирӕ бафтӕд. Мах та ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад йӕхицӕн чи равзӕрста ӕмӕ йыл чи ахуыр кӕны, ахӕм фӕсивӕды тыххӕй ӕрмӕгмӕ. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад адӕймагыл ӕвӕры стыр хӕс ӕмӕ бӕрнондзинад. Сывӕллӕттӕй алкӕмӕ дӕр хъӕуы хъус дарын, йӕ зӕрдӕмӕ йын фӕндаг ссарын ӕмӕ зӕрдӕйы ахаст равдисын. Ахсджиаг у предмет бауарзын кӕнын. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад сӕхицӕн равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты психолого-педагогон факультеты цыппӕрӕм курсы студенткӕтӕ Плиты Дианӕ ӕмӕ Гуыриаты Илона дӕр. Илонӕйӕн ахуыргӕнӕджы дӕсныйад йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цыд йӕ зӕрдӕмӕ. Ахуыргӕнӕгӕй кӕй кусдзӕн, уый раджы бамбӕрста. Фыццаг мӕ фӕндыд фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕг суӕвын, фӕлӕ стӕй афтӕ рауад ӕмӕ бахаудтӕн ацы факультетмӕ. Ныр ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Ӕз скӕндзынӕн мӕ уарзон куысты райдиан скъолайы дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сабитӕн амонын нӕуӕг темӕтӕ, ӕмӕ сын стӕй сӕ цӕстыты арт куы фенын, уӕд мын вӕййы тынг ӕхсызгон. Дианӕ та ӕнхъӕл дӕр никуы уыд ӕмӕ искуы йӕ цард скъолаимӕ сбӕтдзӕн, уый. Фӕлӕ раст фӕзӕгъынц, адӕймаг цардмӕ куы фӕзыны, уӕд йӕ дарддӕры хъысмӕт йӕ ныхыл фыст вӕййы. Куыд хистӕр кодта, афтӕмӕй ахуыргӕнӕджы куыст йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цыд. Раст куы зӕгъон, уӕд никуы хъуыды кодтон, кӕддӕр фидӕны ацы дӕсныйад равзардзынӕн. Фӕлӕ уымӕн ӕмӕ мӕм цыдӕр уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, недосягаемый касти. Фӕлӕ иуӕндӕсӕм кълас каст куы уыдтӕн, уӕд цӕмӕндӕр мӕхицӕн равзӕрстон ацы дӕсныйад, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг уыди райдиан кълӕсты ахуыргӕнгӕ мӕ тынг фӕндыдис. Сывӕллӕттӕ скъолайы цы зонындзинӕдтӕ райсынц, уыдонӕй раст пайда кӕнгӕйӕ фидӕны царды фӕндагыл ныфсджын ӕмӕ фидар къахдзӕфтӕ фӕкӕнынц. Ацы хъуыдыимӕ разы сты Дианӕ ӕмӕ Илона дӕр. Ацы дӕсныйад ахсджиагдӕр у уый, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ бон кӕй у йӕ зонындзинӕдтӕ раттын сывӕллӕттӕн. Уый мӕмӕ гӕсгӕ у ӕрвылбон тынг ахсджиаг. Ахуыргӕнӕджы куыст зын у ӕмӕ дӕ цӕмӕй сабитӕ ӕмбарой ӕмӕ дӕм хъусой, ууыл бирӕ кусын бахъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй сабитӕ тагъд ӕрсабыр уой, уый тыххӕй сӕм хатгай тызмӕгӕй сдзурын дӕр фӕхъӕуы, кӕннод та сын сывӕрын ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн. Ныр чызджытӕ райгонд сты равзӕрст дӕсныйадӕй. Ӕвӕдза, куыд ӕхсызгон вӕййы, дӕ куыстӕн ӕнцондзинад ӕмӕ циндзинад куы хӕсса, адӕмы куы уарзай, дӕ хорздзинӕдтӕ дӕм фӕстӕмӕ куы здӕхой, уӕд. Ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр та вӕййынц дӕ ахуырдзауты сгуыхтдзинӕдтӕ. Ӕлборты Алисӕ, Бититы Давид, Комайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры рады». Ӕрдӕбон бакастыстӕм, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад йӕхицӕн чи равзӕрста ӕмӕ ӕхсызгонӕй чи цӕуы, уыцы фӕндагыл, ахӕм ӕрыгон адӕмыл. Уый размӕ фембӕлдыстӕм, йӕ ныфс чи бахаста хъӕуккаг скъолаты кусынмӕ, ахӕм разӕнгард фӕсивӕдыл. Ныр та ныхас кӕндзыстӕм, аивады сусӕгдзинӕдтӕ чи раргом кӕны сывӕллӕттӕн, ахӕм ахуыргӕнджытимӕ. Ӕмӕ у базонгӕ кӕндзынӕн Ӕрыдоны районы музыкалон скъолайы ахуыргӕнджытимӕ. Фыццаджыдӕр Тыджыты Римӕ, Гуыдиаты Фатимӕ ӕмӕ Цогойты Альбинӕ. Уе ппӕт дӕр сывӕллӕтты бакӕнут аивады дунемӕ. Цӕмӕй афтӕ рӕсугъд у? Римӕ, схъӕр-ма нын ӕй кӕн. Аивадмӕ чи рбацӕуы, аивады скъоламӕ, уыцы сывӕллӕттӕ сты бынтон ӕндӕрхуызон. Сӕ миддуне, мӕнӕ сӕ къахдзӕф дӕр махмӕ тыргъы сывӕллон тӕхгӕ никуы акӕндзӕнис. Уыцы уӕзбын, сабырӕй, мӕнӕ цыма мидӕгӕй цӕуылдӕр хъуыды кӕны, афтӕмӕй уӕздан цыд кӕнынц. Сӕ гыццылтӕ дӕр. Йӕ ӕрӕджы мӕнӕ мӕй размӕ фесты фӕлварӕнтӕ, райстам 77 сывӕллоны фыццаг къласмӕ. Афтид музыкалон скъола не стӕм, мах аивӕдты скъола стӕм. Ис ма нӕм музыкалон хайад ӕмӕ нывгӕнӕн хайад дӕр. Сывӕллӕттӕм цымыдисагдӕр цы кӕсы? Аивады кӕцы хуыз? Фылдӕр нӕм ис музыкалон ӕвӕццӕгӕн. Уӕддӕр музыкӕмӕ. Музыкалон. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ уый цӕимӕ баст у? Ирыстоны музыкалон традицитӕ хъӕздыг сты, нӕ? Кӕдыккон, бирӕ куырыхон ӕмӕ зондджын, фӕлтӕрджын музыканттӕ нӕм ис. Уыимӕ баст у, сывӕллӕттӕм цымыдисаг кӕй кӕсы, ӕви нӕ дадзинты цыдӕр ахӕм ис, Фатимӕ? Гер куыд зӕгъон, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕйы вӕййы уыцы уидаг. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн куы ӕрбацӕуы махмӕ, уӕд йӕ цӕсты йӕ цӕсты раз куы фены пианино, кӕннод иннӕ инструменттӕ нӕ, уӕд йӕ зӕрдӕ кӕцырдӕм бадзуры, уыцырдӕм мах дӕр ӕй байсӕм ӕмӕ архайӕм йемӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, алы сывӕллон уӕддӕр йӕхи куыд фӕнды, афтӕ арӕхстджын нӕ вӕййы. Фӕлӕ. Алы сывӕллонӕн дӕр хъӕуы гыццыл афтӕ скӕнын ӕмӕ рогдӕрӕй йӕм куыд кӕса, фӕлмӕндӕрӕй куыд цӕуа, уыцы ахуырдзинад йӕ уды бӕсты, йӕ удмӕ мӕнӕм рог къахӕй куыд цӕуа. Мӕ йӕ кусӕм, цӕмӕй уӕддӕр махмӕ ӕнувыддӕрӕй уой. Разӕнгардӕй цӕуой, нӕ? Фатимӕ, бахатыр кӕнут, Альбина, ер зӕгъӕм, сымах скъола иннӕтӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Мах скъола иннӕтӕй хицӕн кӕны сӕ миддуне сын мах хъӕздыгдӕр кӕнӕм. Айдагъ аивадыл сӕ нӕ ахуыр кӕнӕм, мӕнӕ музыкӕйыл, фӕлӕ бирӕ ӕндӕр Царды фӕндагыл рӕсугъдӕй куыд цӕуой, афтӕ, нӕ? О, афтӕ. Семӕ фылдӕр кусӕм. Скъолайы группӕтӕ сты, ӕнӕхъӕн къластӕ. Махмӕ дӕр, конечно, айдагъ индивидуальный занятие хуыйны. Махмӕ алы сывӕллонимӕ дӕр кусӕм хицӕнӕй. Ӕмӕ алы сывӕллоны дӕр мах уынӕм йӕ миддуне, йӕ курдиат, йӕ зонындзинад, цӕмӕй йӕм хуыздӕр фӕкӕсӕм. Ӕмӕ алы ахуыргӕнинагмӕ дӕр мах алыхуызон цӕстӕй кӕсӕм. Кӕмӕн куыд у йӕ миддуне, уымӕ гӕсгӕ. Рабӕрӕг ӕй кӕнут. Рабӕрӕг ӕй кӕнӕм. Цыфӕнды ахуыргӕнӕгӕн дӕр йе стырдӕр бӕллиц ӕмӕ йӕ куысты бӕрӕггӕнӕн у, йӕ ахуыргӕнинаг исты ӕнтыстдзинӕдтӕ куы равдисы, фидӕны йӕхицӕй хуыздӕр куыд уа, нӕ фӕлӕ ныртӕккӕ ахуырдзау уӕвгӕйӕ йӕхи хуыздӕрӕй куыд равдиса. Йе зӕгъӕм, сымах скъоладзаутӕ, сымах ахуыргӕнинӕгтӕ кӕм фесгуыхтысты? Махмӕ тынг алы аз дӕр нӕм программӕмӕ гӕсгӕ дӕр, что нӕуи дӕр, нӕхӕдӕг дӕр агурӕм, кӕм ис конкурстӕ, кӕм и выставкӕтӕ, айдагъ ӕмӕ алы ран дӕр коммуна бонмӕ уым нӕхи равдисӕм. Ӕмӕ айдагъ равдисӕм нӕ, фӕлӕ бацахсӕм хуыздӕрты хсӕн куыд уӕм, нӕ? Ӕмӕ уӕм чи фӕкӕсы уыцы хъуыддаджы? Чи уӕм фӕкӕсы? Уымӕн ӕмӕ искуыдӕм ацӕуынӕн дӕр ӕххуыс хъӕуы. Махӕн хорз ӕххуыс кӕны нӕ районы администраци. Ӕрӕджы нын балхӕдтой ирон инструменттӕ. Зынаргъ уыдысты, фӕлӕ нын Йӕ зӕгъӕм цытӕ? Дала фӕндыртӕ, хъисын фӕндыртӕ, уыдон нын балхӕдтой. Ома уыдон сты ирон национ инструменттӕ, нӕ, Рима? Ӕмӕ мах та фылдӕр куыддӕр афтӕ сахуыр стӕм, ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц фортепианомӕ, ирон фӕндырыл цӕгъдынмӕ, скрипкӕйыл. Фӕлӕ сымах балхӕдтат ирон национ инструменттӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц? Цӕуынц. Хъуамӕ нӕм уа оркестр. Нӕ хъуыды ис, ӕмӕ уыцы инструменттӕй скӕнӕм ансамбль. Оркестрӕн нӕм кӕд не сфаг уой, хотя бы ансамбль дзы уыдзӕнис. Уый цы хсызгон у. Фатимӕ, ер зӕгъӕм, дӕуыл куы дзурӕм, уӕд ды сӕрыстыр цӕмӕй дӕ дӕ ахуырдзаутӕй? Ис ахуыргӕнинӕгтӕ мӕм ис вокалон отделение, стӕй теоретикон отделенийы кусын. Ӕмӕ йӕ фарон скодтам нӕхи скъолайы мидӕг ахӕм конкурс теоретический кӕстӕр къластӕн. Скодтам ӕй районы мидӕг. Афтид не скъола нӕ, фӕлӕ ма Элхоттӕй ӕмӕ Чиколайы. Сыхаг районты Да, Йодонӕй ма нӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ ныр нӕ хъуыдыйы ис гыццылӕй уӕрӕхдӕр кӕнӕм. Ёй на теоретикон отделенийы хабар, на вокальный отделенийы та нӕм ис бирӕ ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ цӕуынц конкурстӕм, мӕнӕ Ставропольскийтӕ, нӕхи республиканскийтӕ, Кабардайы дӕр уыдысты ӕмӕ бацахсынц фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ ӕмӕ уый, бахатыр кӕнут, уый ӕвдисӕн может нӕу, фӕлӕ ӕхсызгон у. Сывӕллӕттӕн дӕр ӕхсызгон у, ӕмӕ размӕ фылдӕр тырнынц уӕд. Ӕмӕ иугӕр республикӕйы, сыхаг регионты, Уӕрӕсейы ахӕм егъау бынӕттӕ бацахсынц, сӕхи хорзӕй равдисынц, уӕд мӕм цымыдисаг кӕсы Римӕ. Уӕ аивӕдты скъола каст куы фӕвӕййынц, уӕд сӕ уӕлдӕр аивӕдты ахуыргӕнӕндӕттӕм исчи ацӕуы ахуыр кӕнынмӕ? Ӕмӕ мӕ фарсмӕ бады иу Фатимӕ. Фатимӕ? Уый уыди махӕн, махӕн нӕ ахуырдзау фӕцис. Райста уӕлдӕр ахуыр, уымӕй дӕр теоретикон дӕр ма ӕмӕ вокалон дӕр. Уый ма йӕ цыппар сывӕллоны дӕр нӕм. Уже дзы дыууӕйӕ фесты, дыууӕйы ма нӕм цӕуынц. Уый та ӕмӕ афтид Фатимӕ нӕу. Нӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр нӕм чи кусы, гьер мах тӕккӕ Альбинӕимӕ стӕм хистӕртӕ. Скъола куы байгом и, мах стӕм йӕ фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕ. Уый уыдис иу мартиссӕдз азы размӕ. Цы хсызгон у. Вот. Ӕмӕ йодӕры мӕхи ӕрцас уыдаиккой. Ӕмӕ се ппӕт мӕнӕ кӕд хъуыды кӕнут, уыдистӕм кӕддӕр культурӕйы министр Зугаты Лева. Федор у мӕ ученик. Кӕс-ма. Ома, адӕмы хсӕн йӕ ном кӕмӕн апарахат, ахӕм рауагъдонтӕ дӕр уӕм ис. Бирӕ, уыдон се ппӕт нымайын чи ранымайдзӕн. Альбина, цыма мӕм цымыдисаг кӕсы, адӕймаг ӕрдӕбонӕй Римӕ дӕр загъта, Аивадыл куы фӕцалх уай, уыцы фӕндагыл куы ацӕуай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ мынӕг кӕны уыцы уарзондзинад. Ермана Фатимӕйы дӕнцӕгыл дӕр нӕ, йӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодта, йӕ цот дӕр музыкӕмӕ ӕмӕ аивадмӕ ӕввахс сты. Уый арӕх ӕмбӕлы уыцы фӕзынд ӕви стӕм хатт? Нӕ, стӕм хатт дӕр у, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ гӕсгӕ у. Кӕцдӕр рӕстӕг вӕййы афтӕ, ӕмӕ нӕм курдиатджын сывӕллӕттӕ фылдӕр рацӕуы кӕцдӕр азы. Мӕ нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ис. Ернам у нас отделение изобразительного искусства. Ӕмӕ хьом фӕцис иу лӕппу Марат Кесаев ӕмӕ фӕци Питеры академи мӕ гьер йом кусы. Уӕд ма йомӕй ӕддӕр. Уӕдӕ Уый дӕр раппӕлинаг хъуыддаг. Раппӕлинаг хъуыддаг. Мӕ Рыбальченко-тӕ та, уыдон дӕр Питеры ӕртӕ хойы. Ӕртӕйы дӕр? Ӕртыккаг дӕр ма уый это училище ис. Фӕлӕ хистӕр уже фӕци. Питеры консерваторий дыккаг ахуыр кӕны, тагъд мӕ нӕ фӕуыдзӕн, ӕмӕ ӕртыккаг та тоже на подходе. Фатима, ӕрдӕбон дӕ кой куы скодтой, уӕд цӕуыл ахъуыды кодтон? Афтӕ зӕгъынц, ома ды вокалыл сахуыр кодтай ӕмӕ зарӕггӕнӕг дӕ. Ныртӕккӕ та ӕрыгӕттӕм куы кӕсай, кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕнут, нӕ? Ныртӕккӕ фӕсивӕдмӕ куы кӕсай ӕрыгӕттӕм, уӕд сӕ фылдӕры фӕнды хъуыстгонд суӕвын. Ӕмӕ сӕхимӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй цыбырдӕр фӕндаг уый у зарӕггӕнӕг суӕвын. Ома-иу зарӕг акӕндзынӕн, адӕм мӕ базондзысты ӕмӕ дуне мӕ къӕхты раз уыдзӕни. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, ӕви мӕнмӕ гӕсгӕ уый зын куыст у, хорз зарӕггӕнӕг суӕвын? Иу фарсӕй кӕсгӕ, зарын ӕнцондӕр ницы и, фӕлӕ кӕд афтӕ ӕнцон у, уӕд ӕппындуне иууылдӕр зарӕггӕнӕг цӕуылнӕ сты? Ис дзы ахӕм зындзинӕдтӕ зындзинӕдтӕ ӕхсызгондзинӕдтӕ дӕр. Рогдӕрӕй кӕмӕндӕр фӕцӕуы, фыццаг азӕй дӕр байдайынц уже се сгуыхтдзинад ӕвдисын. Кӕцыдӕр та ӕртыккаг, цыппӕрӕймаг аз райгом вӕййы, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр нӕм ис. Раздӕр вӕййынц куыддӕр ӕхгӕдгонд, стӕй уӕд райгом вӕййынц, райдзаст вӕййынц ӕмӕ уӕд рогдӕрӕй ацӕуынц уже уыцы фӕндагыл. Ӕмӕ куы базонынц ды зарӕггӕнӕгтӕ, уӕд фылдӕр дӕумӕ ӕрбацӕуынц ӕви музыкалон инструменттыл ахуыр кӕнынмӕ? Ну, зарӕггӕнӕгтӕ нӕм ис ӕртӕ ахуыргӕнӕджы иумӕйагӕй, алкӕмӕ дӕр дзы дзӕбӕхӕй цӕуынц, фӕлӕ... Абон ды дӕ мӕ цурмӕ дӕу фӕрсын. Хер куыд зӕгъон, инструменталон ахуыргӕнджытӕ зулмӕ нӕм-иу кастысты, уымӕн ӕмӕ зарынмӕ тынгдӕр тырнынц. Сывӕллӕттӕ уым уӕддӕр хӕдзары куыст афтӕ уӕззау нӕу. Инструментыл уӕддӕр бакусын бирӕ фӕхъӕуы. Уымӕй нӕм ӕцӕгӕйдӕр ӕнцондӕр у. Ӕмӕ иугӕр абон ахуыргӕнджыты боны, уӕд сымахӕн дӕр уыдис ахуыргӕнджытӕ, кӕд ныртӕккӕ уӕхӕдӕг дӕр уыцы куыст кӕнут, уӕд. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй хӕрзцыбырӕй раарфӕ кӕнат уӕхи ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ уын зонд чи амыдта, уыдонӕн. Рим. Абон мах ӕртӕккӕ радзырдыстӕм Агуындӕйы хоры концертӕй. Агуындӕ у мӕнӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг музыкӕйӕ. Куыста, байдыдта кусын Ӕрдоны. Уый уыдис 1960 азы. Ӕмӕ йӕм, конечно, бацыдтӕн, арфӕ йын ракодтон. Мӕ афтид абон нӕ, конечно, фӕлӕ йын мӕ цӕст уарзы, ӕртӕккӕ куыд у, куыд дзӕбӕх райдзаст у. Хуыцау ын уыцы рӕсугъддзинад, хёсы уӕнгронг ма ферох, тагъд ма ферох кӕнын. Бузныг, ӕхсызгон у. Фатимӕ, дӕумӕ та гыццыл ӕндӕрхуызон фарста. Ды фылдӕр дӕ кӕцы ахуыргӕнджыты бахъуыды кодтай? Аивӕдты скъолайы ӕви астӕуккаг скъолайы? Дыууӕты дӕр. Уым дӕр ӕмӕ уым дӕр дзы уыдис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ зӕрдӕй баззадысты. Ӕмӕ сын абон бузныг, нӕ? Бирӕтӕ дзы астӕуккаг скъолайы чи куыста, уыдонӕй уже нӕй, фӕлӕ чи дзы нӕ ахуыргӕнджытӕй ӕгас нӕм чи у, уыдонӕн Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ бирӕ азты ма фӕцӕрой, сӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бӕрзонд сын сӕ сӕр куыд хӕссын кӕной, ӕмӕ сӕ хӕдзары дӕр рӕстмӕ куыд цӕуа алцыдӕр. Бузныг. Альбина, хӕрзцыбырӕй. Бузныг дӕ ахуыргӕнджытӕн. Сӕрмагондӕй, сӕрмагондӕй мӕ ахуыргӕнджытӕн ӕз Феликс Шалвович Акборовӕн стыр бузныг зӕгъын. Ацы дунейы нал ис, кӕм ис, уыцы дунейы та. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, йӕ цавӕр миниуӕг ын райстай дӕхимӕ ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕныс? Тынг Феликс Шалвович уыдис Йӕ адӕмы, йӕ адӕмы, ирон адӕмы тынг бирӕ уарзта ӕмӕ музыкӕ, цы музыкӕ фыста, уым иууылдӕр йӕ уарзондзинад ис. Йӕ адӕмы куыд уарзы, уым йӕ зӕрдӕ райхӕлдта, раргом кодта, иуыл нӕ ахуыр кодта. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ды дӕр дӕ адӕмыл ӕнувыд дӕ ӕмӕ архайыс, цӕмӕй ирондзинады рдӕбон национ инструменты кой дӕр куы скодтай, цӕмӕй ирон адӕмы рӕсугъддзинад культурӕйы, аивады дарддӕр парахатдӕр кӕна. Стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уӕлдайдӕр та филармонийы концерты фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕ дарын дывӕр ӕхсызгондзинад. Агуындӕй хор рцыдис махмӕ. Махмӕ уазӕгуаты Уӕдӕ уӕ раст нӕ бамбӕрстон. Уӕдӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, дывӕр бӕрӕгбон у. Ӕмӕ иугӕр уӕхицӕн ахӕм ӕхсызгондзинад скодтат, уӕд мах дӕр фӕнды, сымахӕн дӕр, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр, махӕн зондамонӕг чи уыд, уыцы ахуыргӕнджытӕн, цыбыр дзырдӕй, се ппӕтӕн дӕр, ахуырады къабазы чи кусы, уыдонӕн раарфӕ кӕнын. Ӕмӕ ныртӕккӕ равдисдзыстӕм гыццыл ӕрмӕг бузныджы ныхӕстимӕ, стӕй та уын уыдзӕн рӕсугъд музыкалон лӕвар. Ӕз та уал уын зӕгъын, хӕрзизӕр ӕмӕ ӕппӕт ахуыргӕнджытыл райдзаст бонтӕ кӕнӕд. Бузныг. Нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, мӕ бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ ӕнӕниз, ӕнӕмаст зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй сӕ дас куыд цӕуа, Хуыцауы ныссарф ракӕнӕнт. Нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, нӕниз ут, нӕмост ут, уӕ хъомылгӕнджытӕй уӕ зӕрдӕ алхатт срайа, усорфӕн Хуыцау ракӕнӕд. Нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут, ӕнӕмаст ут, дзӕбӕх нын куыд уат, ахӕм арфӕ ракӕн. Нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, мӕн фӕнды фыццаджыдӕр зӕгъын ӕмӕ уын раарфӕ кӕнын, цӕмӕй уӕ царды мидӕг бирӕ уа хъӕлдзӕгдзинад. Тынг зӕрдиагӕй мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг уӕ куысты, уӕ куыст ахӕм зӕрдиагӕй кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Нӕ низӕй, нӕ мастӕй мӕ царды сӕ цыдӕртӕ хорздзинад йӕ дын сын бафтӕд. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ӕнӕнизӕн маст цард фӕкӕнат, цӕмӕй уӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уӕ кӕдфӕндӕр хъӕлдзӕгӕй ӕрвитат. Арфӕгонд ут! Уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй фӕцӕрут бирӕ. Хауд абоны хорзӕх уӕ уӕд, нӕнизӕй, нӕмастӕй цӕрут. Сымах нын схъомыл кодтат, хъомыл нӕ кӕнут мӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Мӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, абон у профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы аз дӕр рӕсугъддӕрӕй, хъӕлдзӕгдӕрӕй, амондджынӕй куыд ацӕуа. Уӕ зӕрдӕ уӕ куыстӕй куыд райа.